Mi alma bonita, todo lo que necesitas vive dentro de ti. Eres más fuerte de lo que crees. Eres el día, eres la noche, eres la pregunta y la respuesta. La oscuridad que tienes vive dentro tuyo y la luz que ilumina también. La divinidad que buscas ya está dentro de tu ser, solo debes aprender a silenciar la mente para encontrarte. Deja tu nombre para orar y pedir por ti y tu familia, e incluirte en nuestras oraciones diarias. Puedes además incluir el nombre de tus mascotas, pues ellas son parte de tu familia. Amén. Hijo mío, bendice con amor los días que se aproximan. Bendice con amor la salud, la familia y tus ingresos. Aprende a bendecir y agradecer todo el bien que hay en tu vida y en el mundo. Lo que desees para otros lo atraes para ti. Bendice a todos siempre. Cuando te sientas estancado, habla con tu hermana el agua. Ella sabe de movimientos, fluye y no se aferra a nada. Aprende a bendecir todo a tu alrededor. Recibe el consejo del día porque lo necesitas aquí y ahora. Amado mío, no te arrepientas de tener un buen corazón, todo lo bueno vuelve y siempre multiplicado. Conoce la diferencia entre las personas que alimentan tu ego y las personas que alimentan tu alma. Los barcos no se hunden por el agua que los rodea, se hunden por el agua que entra en ellos. No permitas que lo que sucede a tu alrededor se meta dentro de ti y te hunda. Ámate tanto, que todo tu amor se derrame en los demás. Arcángel Miguel se hace presente y te trae estas poderosas y milagrosas palabras para que disuelvas y liberes esos recuerdos negativos que no te dejan ser feliz. Repite así. Disuelvo los recuerdos negativos que no me permiten ser feliz. Perdono a todo el que necesite mi perdón. Libero el perdón en otros y otras, y pido que también sean liberados y liberadas, y que en sus corazones sientan la gracia de la divina felicidad. Hecho está. Amén. Tus guías espirituales te traen el decreto del día, repítelo 3 veces seguidas, dice así. Yo no busco, yo atraigo. Todo lo que necesito ya está dentro de mí. Decido crear una vida de amor, abundancia y prosperidad. Gracias, gracias, gracias. Yo no busco, yo atraigo. Todo lo que necesito ya está dentro de mí. Decido crear una vida de amor, abundancia y prosperidad. Gracias, gracias, gracias. Yo no busco, yo atraigo. Todo lo que necesito ya está dentro de mí. Decido crear una vida de amor, abundancia y prosperidad. Gracias, gracias, gracias. Las energías angelicales te dicen. Hijo mío, el nivel vibratorio con el que caminas atrae a gente con ese mismo nivel. Es por eso que cuando verdaderamente tú cambias, tu entorno cambia y la conciencia colectiva también. Cuando algo es importante para ti, déjalo ir. Di al universo, sabes lo que quiero, dámelo por el camino de menor resistencia, dámelo de la manera más fácil posible, dámelo en cualquier manera que pueda obtenerlo, sin hacer daño. Hijo mío, crecer es darse cuenta de cuántas cosas no merecen tu energía. Date cuenta de que ahora es todo lo que existe, no hay pasado ni futuro, excepto como recuerdo o anticipación en tu mente. El universo no te contradice ni te controla. El universo responde a la vibración que estás creando. Lo que envías al universo regresa a ti en forma de eco. Sé feliz y esa misma vibración regresará a ti. Eres más grande de lo que crees. Cuando aprendas a mirarte con ojos de grandeza, te permitirás llegar más allá de lo que ahora eres. Todo está en ti. Tu ángel de la guarda te trae el código sagrado del día, el 12900. Este poderoso y milagroso código es para librarse de espíritus malignos. Repítelo 45 veces por 21 días seguidos.
Actívalo con el amor, la fe y la intención correcta, y una vez esté activado, no te olvides de agradecer. Tus ángeles guías te traen una poderosa oración al Arcángel Miguel para librarte de los enemigos. Dice así: Yo te invoco, amado Miguel, para que alejes de mi hogar y mi persona todo mal, peligro y cosa negativa y apartes de nosotros toda tentación maligna. Protégenos, San Miguel Arcángel, de toda violencia exterior, de toda injusticia, de todo abuso de poder, de toda traición. Defiéndenos de todo aquel que por envidia, odio, maldad o egoísmo, quiera destruir la felicidad de nuestro hogar. Glorioso Príncipe San Miguel, haz que nuestra voluntad, secundada por tu gracia, produzca todos los días obras dignas de la eterna felicidad y otórganos todo lo necesario para cumplir la ley del amado. Que así sea. Amén. Hijo mío, todo se da cuando ha de darse. Todo pasa como tenía que haber pasado y no podría ser de otra forma, hasta el mínimo detalle tenía que haber sido de esa manera. El si hubiera no existe, no crees situaciones hipotéticas, es un error. Eres una hermosa casualidad llena de intención y todas las situaciones son perfectas. Quizás esto sea una señal para abrirte los ojos y mostrarte que ahora es el mejor momento para dejar ir, para despedirse, recordando que nada fue una casualidad, que todo tiene su momento en tu vida y su porqué. Deja salir todo lo viejo, para dejar entrar lo nuevo. Suelta aquello que en ti está muerto, para renacer en cuerpo, alma y espíritu. Mi alma bonita, hasta que no hayas encontrado a los monstruos en tu interior, seguirás intentando matarlos en el mundo exterior. Porque toda la oscuridad del mundo proviene de la oscuridad en el corazón y es allí donde debes trabajar. Te amamos mucho. Celebro tu búsqueda constante por romper paradigmas personales y sociales. Celebro tu constante esfuerzo por ser la mejor versión de ti mismo y por llevar amor y luz al mundo. Te aliento a que compartas este mensaje divino con tus amigos, familiares y en tus redes sociales, y así ayudamos a más personas a crear un mundo individual más sano y cargado de lindas vibras. Siempre manda buenos deseos al universo aun cuando recibas algo diferente. Mil gracias por tu apoyo constante y por estar en este espacio espiritual desde el principio. Sin ti, alma vieja 369 no tuviera sentido. Que la bendición de la corte angelical siempre esté contigo. Nos vemos en el próximo mensaje. Te espero con mucho amor y cariño, pues los mensajes divinos siempre llegan para hacer de tu mundo un lugar mejor. Te mando un abrazo de luz donde quiera que estés. Te quiero mucho.